Dihamu pada nami. Ala nung maratapak dohami jongjong di puguni alaman nami on. Di neneng majalu tu ni gudang mahami. Adorak so jalu hami gudang nami. Alulu damang majo tu amata nomor 2 de bata sitokpa tano nang pagisina. Mau lihat mak pada nami nuai ngeluluh damang ma tua mataraja do inatta sori pada nalian ngelulu na adong di ingananon. Mau lihat mak pada nami nuai ngeluluh damang mak tu saluhu na akatodong nami amat taraja naro ina taraja naro suak songoni maka panggung gomini huton ben damang mak. Mau lihat mak amang peda nami ala na marmula dun na nauli marmuna dadingkan asa hubuk kami gudang nami di bawah setikyon bedam ma gudang mula-mulai. Mau lihat mamang pada nami ngadiwek kamu begodang mulu-mulai asa usop bahami amat tanah mertua di batas sosongoni amat taraja inata suri pada bedang ma godang sopai. Mau lihat memang pada nami nuang neng mangaliak mahami asal lihat panggabian lihat pangrasan baik damang mak godang lihat-lihati.
Jadi mulate ma amang pada nami nung ngabe dewek kamu kudang liati nuaeng nang ujungan nai ma kudang nami asa ni tahun naik mual pina itu penuhatan asa baik damang ma kudang si tio las pada muda ma tuh sekarang. Jadi songoni mah dio monutuk petak sudah hitan dong lalu mano monomu nuk sudah mahita dok orang nami sido boti mak jadi songan soni mah dihamu hula-hula nami rajai nenggola lu beraja ala na neng Roma ni hai manong raja nami didok rohan nami ngolong nga mga radi rajai aswara ma raja Gabi emang baru. dihita namar doa tu Suasana ma dihita. Nawar doga tubuh para neoputa atau ganenggolan na gabi.